phakathi kwethu. Siyabulisa bonke abefundisa bakhona otata nomama nobhuti nosisi nabantwana. Leli igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Asimjosonke sibulise igama lenkosi yethu. Siyabulela kakhulu. Sibonibekile namhlanje. Sinotata umfundisi uMaliwa nomama uMaliwa. Ake beme ngenyawo basuka apho bahlala khona phakathi nonyaka babaseBhayi. Yenimenze ngenyawo bethi nje. Singahlala phansi basuka eKoso apho basaba khona kodwa umsebenzi apho bakhona baseBhayi. Sinotata Chase naye suka ngaseKoso kodwa useKapa apha khona. Awukume ngenyawo Mfundiso Chase akubone napha. Bakhona kwabo abefundisi yegama lenkosi yethu. Sinosisi wethu osuka phakathi nonyaka baseGoli kodwa naye usuka kwicala langaseKoso. Sime ngenyawo yegama lenkosi. Sibambele bonke abaqala ukuba nathi namhlanje. Ubhuti wethu naye uyafika namhlanje yegama lenkosi. Uba ngenyawo nawe athi siyabonga bathandekayo bake sentenzisa siyabonga kakhulu Thixo ngeke sichithe isikhathi khona straight ezenkosi. Sithathe incwadi kaMathewu chapter number 16 sivele start verse 16 up to 19. Then sibe sesivele emthandazweni incwadi kaPetros wokuqala chapter 2 verse number 4 to 5. Sivele sithandaze Mathewu 16 verse 16, First Peter chapter number 2 verse number 4 verse number 5. Siyabulela kakhulu Thixo osilethele ingoba qhilana ifani yasekhaya yokusama izalwa kwindawo yaseSifito lapho izalwa khona ingumntwana kaThixo. Ndamamkela uYesu nami ndasindiswa sisidalwa esitsha. Abisukuthi ukuthi isikelele inkosikazi yami elapha eCape igama lenkosi Mpange. Isibonele lo msi ukuba ubeyiholo eCawa uhambe khona. Igama lenkosi apha kuye abasibone kwendokolozi ingabengomsi ube indawo yokukhonzela. Sifuthwe umoya sibisithende xa umoya walapha yahlupha. Saqonda uba uSathane akamdalanga noJesu. uJesu mdala noSathane. Asivele senze iplani yokuba siyibophelele ngale ndlu. Sawubona lo moya unamandla xa uhamba nale ndlu. Sibona uba namandla. Alibonge igama lenkosi. Ukhonza uzokhonza igama lenkosi malibonge. Siyabonga-ke kakhulu Thixo sindisiwe namthola namtholisisa uYesu. Ngivamise ukuthi ngamthola ngo-1994 2021. Andiqhayisi nabo intonayo ndikwabaza abantu ukuhamba noThixo leminyaka esiyenzile ayonto nzinzi yinto enkulu ngendlela emangalisayo. Ngendibona abanye okunyanzile ukuba ayikho into engekho udlale akuchanekile uYesu. uYesu lesizwe ekhaya umntanami lo mama wakhe firstborn yapha ekhaya kubangazi wami osala noma firstborn yakhona nabo babengazalwa ukufika kwevangeli ekhaya. Yafika yawutya umzi wasekhaya ivangeli ekholwa umuntu emandleni esono. Iqalisa ukusindiswa
uyinto enkulu njengoba bekhona izolathi xa uthenga imoto uyivuyela namhlanje imoto iphela ivele ungasenalo lavuyo unalo ngokuqala ungena kuyithenga. Zonke izinto zehlelwa ixabiso. uYesu yedwa elenyukayo elakhe ixabiso xa ekhona kuwe. Uthenga imoto namhlanje kusasa endiyolanda laphenza ndandilanga ndisethukelana ndibona ndileli nephenza ndisethukelana ndileli iphenza. I-3 days ngaseyiphela ibhenzi yaseyifana nezinye imoto ingasenavelu ngendlela endandiyivuyela ngayo ndinikwa uphiya wayo egaraji. Ndizawuqala ungena kwibhenzi ndiphuculwa uThixo. Ndandingaya ngofuna bhenzi ndasiyofuna imoto encinci esikhaba isidokumenti se-2.9 esikhaba kwathiwa sikwalify kuso. Kodwa umsimanga sethe lo obesenzela le moto isikhabileyo wathi andidokumfundisi that wathi le moto oyifuna yentombi yakho nantsi imoto yabefundisi wakhomba i-Mercedes Benz ndiyabe yodwa i-Mercedes Benz. Ndandake ukubona umhlola ukuba u-aplayele imoto encinci ukhatywe imoto encinci uzothola imoto enkulu yemali enkulu kuthiwe ayiqualify kwimali encinci uyoqualifyela imali enkulu. Ndabe ndiyibone le imoto zandithathe le-5 minutes yapasa le imoto ndakuyadrayiva le bendizibekele yona uba inganifika obona inkosi ayindibhekelanga kule ndawo yandibeka phezulu. Ndandingayijongi noyijonga kwimoto endiziphatha ibets andandingayiphathi noyiphatha nalolunga kule. Kanti uThixo uzawuthetha kwindoda esayicuba elikhalathi nika lo mntu imoto andinampempa andinazo nee-payslip andinanto zifunwayo. Ndandihambe ngokholo qha ndiyofuna imoto egaraji ndabuya nayo imoto ndayivuyela ke ngexesha ndiyifumana kakhulu. Kwandabona uba after 3 days iveyu yale moto yehlile. uYesu endamamkela ngo-94 iveyu yakhe inyuka day by day. Uyedwa ongahlelwa ixabiso. Zonke izinto ziyahlelwa ixabiso kodwa uYesu endamthathayo yiyo lento imnandi kangaka manje indenza ndikhonze yonke ixesha uYesu ndimfuna oko unyukela ixabiso uyinto engahliyo into enyuka ethanda izandla. Cela ke sifunde la mazwi sizawuthandaza ngegama lenkosi. Bodade nabafo unjani na nekhatha swabona nila khona imithwalo
This one is very easy. Awuzisindisa usindiswa ngobabani. Okwesibili uThixo akuprovide ngamandla okuhlala kuye. That is the Holy Spirit. Mawusindiswa isazela sakho siyavuswa uzibone izinto ezingakufanelanga njengomuntu. Sasithi ke pastor namsizwa sanika izinto zanhlalo kodwa kufuneka ube umuntu othandazayo. Ngoba umthandazo i-communication. Neyiphi nokuphi ubudlelwano uxhaswa i-communication. Uba ubudlelwano bakho anithethi kubo uzawuphela. Awubudlelwano. Ndazumdlela. Mangaba nifonelana nalo sisi. Yonke ixesha njengoba nimfonela. Inamba yakhe iqala ngokuyikhandela. Imali ikhandela. Ndiba ndiqela nayo inamba yakhe yasekhaya ibe lapha. Ibeka nje inamba ingasayijonga. The more ndimfonela njalo siyabonda thina sobabili. Sibonde. Abesenhlizweni yami besenhlizweni yakhe. Siqhubeke sincokole izinto andibalisele imeko yakhe ndimbalisele imeko yakhe sesesibondile nje. Athethe ngehistory yakhe ngokhule njani ndithethe ngeyam senziwa into ukuthetha yonke imihla. Si-end up engumuntu othi xa ngexesha ndimfona ngo-8 ngo-8 ifoni yakho uyiva kanti yarilile kanti ngoba ikhona i-connection ephakathi kwam naye yakhiwe i-communication. Noma besendani kuba khona into ethi makaye ngasefowunini yakhe uzofowuna awukafowuni kodwa uyabona noma uhleli nabantu sengathi ungakusuke phakathi kwabantu uyomamela ikhona ikhole zongena and le khole zongena engazibani ba uyifa apha kuwe phakathi kubonde eyenziwe i-communication. Ufana nomthandazo xa uthandaza ubuilda ubudlelwano ngoba ukusindiswa bubudlelwano obungekho phakathi kwethu nje qha obuqala bube phakathi kwethu noThixo. Nayibalelekile phakathi kwethu noThixo. The more nithandaza yasondela uThixo uyasondela ukwizinto endingabafihlela zona abanye kodwa ngeke ndikwazi ukuzifihla phambi kukaThixo. Umazi ngcono umuntu othetha naye njalo akwazi ngcono umuntu alokothetha nawe njalo. The more sithetha noThixo is the more uThixo eyiva inhliziyo yakho nawe uyive inhliziyo kaThixo. Ukusindiswa usekelezwe kwiprayer ube sowufunda izwi. That is the Bible. IBhayibhile le ayonto esiyifundela ukushumayela. Yinto esiyifundela ukukhula spiritual. Ube sowungqina awungqina ukuthi ungqina usithi uYesu ngimamke bamninzi kuwe uYesu. Kodwa xa ungangqini uenda ungazazi lokusindisiwe lobo ungasindiswanga. The more ungqina njalo uthetha njalo ngoYesu uYesu yabe mninzi kakhulu kuwe. Lento yokusindiswa iba nenjongo apha kuwe. Okwesine siyavuka isazela xa ulokuthandaza. Siyaloleka isazela sakho. Ngiyakwazi ukukhonza unento engahlambulukanga apha kuwe. Umuntu xa esiwa akawi ngomzimba. Ngiyayibhalelo uwa ngomoya.
yabuwa ngomoya engekawi ngomsi umuntu wangomoya awe embabalweni akhonze ashumayele ahlabelele athandazele abantu baphile ewile embabalweni ekhonze engabonakali ebantwini kodwa yena eziva uba andinguye nasibantu babo obefika kwisalvation. Amen. Ngoba uKristu xa ecelapho ukunika iholiness. Ezi zinto zinhlanu. Iholiness awuyisebenzeli ukusibe nayo. Iholiness uyayinikwa. It's free. The day wasindiswa ngayo. That is why lithi iBhayibhile ibhande lavuma uKristu esiphakame laya ngoko nangoko bakaThixo. Lingabhaptizwanga, lingazimix ngento enkolo phakathi. Kodwa lavuma nje uJesu. Ngamanye amagama umuntu uma ithi iBhayibhile ukholwa ngenhliziyo usasunyelwa akholwe. Ithi iBhayibhile abe lilungisa. Engeka kusebenzele engeke zindix esahlele esitulweni elokutshwala into nawusiwakholwa qha esaqinile njalo akholwa. Izulu liyabelezela lithi nani lilungisa ihlephansi lenziwe kukhona qha elungisa. Now lithi iBhayibhile ngoku avume lo muntu ngomlomo wakhe ukuba uYesu uyinkosi. Lithi iBhayibhile uyasindiswa ngokwenza njalo. Ngibona lento uba awukayisebenze kodwa sekuthiwa wena usindisiwe. Two esifulweni kuthiwa wena uyilungisa. It means lo uma ngabe uphuma apha ugqiba ukukholwa wamvuma uYesu njengenkosi kuthi kanti insuku zakho siphelile imoto ohamba ngawo ikulimase ubhubhe. Wena abantu bangathi kufe umuntu ongakholwayo. Izulu lithi lona kufe umuntu obekholwa. Abantu bangethuka bekubona uhlele esulwini kodwa emhlabeni awunayo imisebenzi emihle ngoba isalvation is free. Isalvation akusiyona into insindiso oyisebenzela. Isalvation umaintaina noma ugcina lento oyinikiweyo ngalendlela ubuyiniwe ngayo. Wena ugcina lento oyinikiweyo uyayiphiwa ubese uyayigcina wena. Ibiyelwa ukuthandaza, ibiyelwe ukufundiswa, ibiyelwe ukugcina, ibiyelwe ukugcina isazela sakho sihlambulukile. Wesithathu bene fellowship nabazalwane. Bene fellowship nabazalwane. When we talk about the fellowship nabazalwane, asiqedi ngokuthi sikhonze nabantu esiqhawa nabo. Ngoba xa ukhonza nami yonke imihla iqhawe inomoya wayo. Leyibitha le qawo khonza kwesikhona ispirit sakho ayisosikasathana seseqhawe. Sibe khona ispirit sakhe uThixo, that is the Holy Spirit. Neyiphi iqhawe inomoya wayo. Uma ngaba uhleli eqhaweni yakho awunayo ifellowship nabanye abantu abakhonza kwamanye amabandla. Ube ngapha wena ungawazi owona moya oyingcwele. Ubelieve intoba umuntu onomoya no right enkosini uluqhawa naye. Amen. That is not the spirit of the salvation. This salvation magibakho uKristu esisemhlabeni. Wafika amaJuda nenkonzo yawo. Amasaka ngiya enesipho sawo. Ungekho ubudlelwane phakathi kwabantu. uJesu wayesiphambaneni walekwa fela abantu bakhe. Sinikezwa umoya oyingcwele. Ekunguye umoya oyingcwele ohlanganisa umpostile, ahlanganisa wasendaweni ethile, ahlanganisa wasendaweni ethile. Enye yezizathu ezibangela abangasindiswa abazali bethu nodadewethu yintoba thina sikholelwa uba umuntu uma ethatha uJesu makasika weyakhe eze kule yakho. That's a mistake ever called. When mama wakho ngeke kudala wasindiswa intona wena ubelieve noma ukuzasindiswa funeka aphume kule yakhe iqhawe. Kanti iqhawe, there is nothing wrong with iqhaweni yakhe. There is nothing wrong with iqhawe. There is nothing wrong with iqhawe. It that. Ngishumayele echechi enyaka it was 2018 leyo ama-church conference ya. Na echechi kukhona iminqamlezo lekaYesu nezinto ezikhona phaya.
nezinqulwayo baya ezikudunyiswa ngazo khona ne-mistakes siwayebayo sikhuliswe sikhona. Those things zikhona eBhayibhelini zazikhelwe kwabanqule ngazo. Niyayibala. Then now it says there is nothing wrong. Abo bantu xa bebhaya umwenzi wanceda wandifundisa xa ufike ecaweni ethile yamphatha uKristu. uPaul ujikeleze eEfeso abone isibingelelo esininzi phaya. Lezo Paulos abanqula benqula sinamagama azo sezothixo bakhona. uPaul angabethi izithixo zabantu asikakhangela atayifika kwesinye isibingelelo afike khona umbhalo othi kongaziwanga uthixo. Na uPaul abonwa nansi message yami ubaba bantu basise lonke ngoku amakhele isibingelelo kodwa bengamazi. Unaso isibingelelo apha eEfeso naninikwe sakhe isibingelelo ilona nje amazi babompilo uthixo. Lelo Paulos athwangele ke azise ababantu uthixo ongaziwanga. Hallelujah. Because no Canada nani yihale masibekliye indoba umhlaba sufundiswa zikwezinasemini. Neyiphi icawe injongo yecawe ekhonza kuyo ukundijwaba hayi kundisesu. Njo ayikho inkonzo ekwazi ukukhulisa umuntu abe ngumfundi. Ayikho inkonzo ekhulisa umuntu abe ngumfundi. Abantu abakhulisa abe ngabafundi ukuze ube ngumuntu onene ecaweni funeka icawe ikufundise imigaqo yakho ikuthumele esikolweni yoba ngumfundisi. And the only into kuthiwa abantu benziwa yona esicaweni. Abekho abantu abangazi umuntu ukuze asebenze abe yilito okanye afame ecaweni funeka athuyele ebufundisini. Kanti iBhayibheli ayitsha ithi mabakho abantu abengabafundi. That means abantu bakhiwe bafuthwe. Xa sele befuthiwe aba bantu bafika ku-maturity bayariliswa. Babariswe. That means bahambe nabo bayozimultiplya. Bemultiplya igospel ebayifumene kubo ngaphakathi. Now ukuthandaza ukufundiswa ukungqina ngoKristu ukuphulaphulisa i-fellowship nabazalwane ukuthi apha kwi-community yam obana baseKristu ngecawe ndiyahlangana nendicawe nabo kodwa apha phakathi evekini mandibazi abantu abasindisiweyo abakhona kwi-community yam ukuba ndifuna le community isindiswe funeka singene kuyo singoonqawe zahlukeneyo kodwa sibhekilwe yona uKristu owafela abantu. We need the Holy Spirit. Ibesenza sibebanye. Cela sifunde la standards. This is 1:15 spaces here. Chapter number 16. Matthew. Waphendula uSimoni Petros wathi wena unguye uKristu. Wena unguKristu. Unyana kaThixo ophilayo. I-revelation lesisishilelo esanikwa uPetros. Xa uYesu ebabuza uba bathi abantu ndingubani? Bamchaze athi ke uPetros wena unguye uKristu. Abesesithi unyana ngoba xa ezawuthi uKristu yekathi unyana kaMariya. Mariya kanikwa kaKristu. Mariya wanikwa umntwana azomzala kwathiwa ke nali igama lakhe uyabizwa uba uYesu not uKristu kamnikwa uKristu. Nakithi babe uKristu akufuneke atshilwe empwini. Uphetha uPetro into engaziwa nguMary. uMary uphethe usana uphethe umntwana kodwa kayazi into yoba lumphetheyo ngulo abaprofeti kade bethetha ngaye besithi uSirayeli ulinde yena ukuze akhululwe uSirayeli funeka kufike uKristu.
uthi Petro for the first time wena unguye uKristu. Abesesithi unyana kaThixo ophilayo. Futhi waphendula uSimon Petros wathi, wena unguye uKristu, unyana kaThixo ophilayo. unyana kaThixo ophilayo. Umuntu mayisindiswa ephatha uJesu njengenkosi nomsizi, funeka afike kule revelation. Ngoba xa ungafikanga kwi-revelation yoba ngubani uYesu omthathileyo, umazi uba nguKristu, ungubani uKristu, unyana kaThixo ophilayo. Uyabona xa kuthiwa ngunyana kaThixo engenguye unyana kaMariya, ngoba unyana kaMariya uyoyiswa zezinye izinto. Kodwa unyana kaThixo akoyiswa nto. Unyana kaMariya ungamehlula uthi usekhona utholakala kwinto ezamfanelanga. Unyana kaMariya ungakwazi umehlula uthole selekhona. Kodwa unyana kaThixo ngeke ukwazi uhlala naye nesono. Unyana kaMariya ungathakathe khona, unganqile khona. Kodwa unyana kaThixo ngeke ukwazi usenze zonke sezifikile. Ngoba unyana kaThixo unamandla kaThixo. uThixo akasali into efana nabantu. uThixo usizala yena. Wathilekela uPetro, wamunika ngabonwaba kuMariya, wathi wena unyana kaThixo ophilayo, uKristu. Uyabona xa sawuthelekelwa nguKristu, lokhu ungafika ekhaya kusizangoma zonke eziphilayo. Unyana kaThixo wehlula imimoya yezangoma. Kodwa unyana kaMariya uyahlulwa izizangoma. Umuntu uyakwazi ukuthi uthathe uJesu wasindiswa, uthonanga phela phaseni, akafikanga kwi-revelation kanyana kaThixo. Uyakwazi umuntu uthatha intwaso ekhonza nabazalwane, ahamba uthwasa bekade besigama likaYesu. Kodwa unyana kaThixo wehlula imimoya yentwaso. Awukwazi ungena moya ongcolileyo sawunesikilelo sonyana kaThixo. Revelation. Wathi wena unguye uKristu, unyana kaThixo ophilayo. Funda standards nananzida mawuthatha uJesu usindiswa, ubese ungena uthandaza ufuna ubuso kaThixo, uba ne-revelation. Ngoba uYesu ngeke akuncede engatyhilekanga. Andile uyilanga uYesu fana nesipho esi osiphiwa ngumuntu. Ufaka ikhava embrown, imkhavarisho lomntana afaka endihle ayikhavarishe ngento engacacanga. Afaka i-newspaper kodwa ngaphezulu afaka into enhle ezawufaka amehlo akho uyilangazelele esesipho osiphiwayo. Xa sewufike wethu siphaqa udibana namaphepha anganikitheba ukuba leli into oyiphetheyo ngaba into elixabiso. Xa uthanda uJesu kuthiwa yisa nobizo zakho sibovu sinjalo. The more uthandaza uyaxobula, usikhava enhle eyenze lento yalight kwalo bantu enxinga yamiswa lingene ngathi zawungina selilawo usikhava udibana nezibeka ziyakutyhafisa. The more
usemba uthandaza utufike kule nto uyibizela mfakaza into yenza abantu baphelele beginywa sicawe ebebe ngabasesicaweni baphelele esicaweni abafika kwi-revelation yokuba ngubani Yesu abamfumeneyo funda sithandaza khawuleza ubani Yesu iyamazi ngimbonile owangifela ekhaya iyamazi ngimbonile owangifela unyana kaThixo ophilileyo uyabona mhla kwafika Revelation ebomini bamnasi ngoba itholipho engehlulwa kodwa into ehlule esinye izinto funda kusikazi bakuthiwani kumuntu ofumene esisitshilelo sizawuthandaza wathi wena nguye uKristu uNyana-kaThixo ophilayo. Waphendula uYesu wathi kuye, waphendula uYesu kwaba abafumene isitshilelo. Waphendula uYesu wathi kuye, unethamsanqa wena Simoni unyana kaYona. You are blessed. Usikelelekile. Ubusisiwe. Kuba lento ayikwakuthulelwanga. Ayonto le eqhathwa sebantwini. Ayiqhathi sebesisiwe iqhathi. Sebesisiwe ayiqhathi indaba yesalvation. Sele akalibethi ngemilomo sisiwe. Iqhaqa kuwe xa utyilekele uba ungenwe ngubani kahle kahle futhi wathi wena unethamsanqa unethamsanqa ngoba sasihlabele nje ukuzuza uYesu intshala ukufika kwi-revelation yakhe. You are blessed. You are blessed. Nasi niswa kuhluzeni kwekhaya ngathi uthola kwami isitshiyelo sokuba ithi iBhayibhile unethamsanqa nasibeba ndiphumile ndingosikelelwe sigqine sifakaze singena zihlako zamthuba sigugelwe zihlako sime phezu kwabantu benempanda bebahle oziphethe ngemhlaka bantu banamhlanje abazange ukuthenga imfilama fiyeka bengqina bagcina izinto abanazo. Uyabona xa ugcina ngemoto usaqhayisa ngemoto kukho indoda enemoto kwaye ingenaYesu nemoto engaphezu kwale yakho into sabalisa ilandelo into hayi elihamba ngaphansi leyo which means noYesu wakhe akanifanelanga xa esamnika imoto ezingaka usabalisa ngomsindandela nodi nomzela ethile nasendaweni ethile ubungqina bakho butshona phansi kanizana se kodwa xa uvela nento yahlukileyo into esahluke ngayo xa usithi ndimamkele kuYesu ungaphakathi ayinayo Yesu kanti yona nto ekwenza wehluke ebantwini neligugu lethu nengqekwayo akungqinwa kubaliswa nje izinto sizenzelweyo kuthethwa ngobukho bakhe kuba akubalulekanga ukuphiliswa nguye kubaluleka ubukho bakhe akubalulekanga umuzi ondinike yena kodwa kubaluleke ubukhona bakhe ukuthi noba ndinawo lo mzi ukhona ngaphakathi noba ndidrayiva le moto ayomoto ebalulekileyo kubaluleke ukufika kwakhe. I'm blessed because of the call. I'm not blessed
Nathi ngoba ndinikwe imoto kuye ndisikelelwe ngoba ndinaye. Funde sithanda sawuleza uthi usikelelwe Petros. Sabeka ngembatha kabi nakhe. Funde Nkosi. Usikelelwe. Waphendula uYesu wathi kuye unethamsa wena Simoni nyana kaYona kuba lento uyitshilelwanga muntu uyitshilelwa ngubawo ngoba abantu abakushumayezile ngeke bakushiyele uKristu. Bantu abakushumayezile bakwamkelisa uYesu bakushiye njalo. Yiyo le nto uthi sowumamkele kodwa ufuke upheke esonweni zakho uYesu sowumamkele. Ngoba ufuna esonweni zakho unawufike kwi-revelation kaKristu. Awuyeki isomthiso bangakushumayeza namhlanje lawasunyezwa 194 bashumayela namhlanje kusasa babeyifana imvuselelo kwasabe kodukile lemkeni. Nangeke ndime uba nabantu ngayibamba into abayithethayo bathi le nto sikunika yona iyafumaneka ngoba wena usiyele kuThixo awuthathi uJesu. You have the right yokumfuna uThixo wakho. Nawufuna abanye mhlangana nabo namhlanje mhlangana nabantu bathelwa ndibowa anamshiya nge-last day yenu nifikile nami nizawuvakalisa uKristu. Izulu nami liphokile nami yalulisanga liphakiwe lento yasanga nami yachileka ngaphakathi namhlanje angisayiva ngabo yambuleka. Intombi yasezabakehalela andikholwa ngoku ngoba ndifenga ewe ndize apha emlanjeni ndibizwa nini kodwa ndikholwa ngenxa kwehlulwa ekuveni kabantu. Umisi Nkosi aswela nibamba nomfazi umfundiswe ngoba umlalisile lalisa umfazi umfundisi phambi kwebala thalisa yabonisa nabakazi lalisa umfazi umfundisi afuna iBhayibheli alale phambi kwebala akanathambi sote akazi Nkosikazi yamfundisa ithalisa ayafunda umntokazi Thixo ithalisa nasi uthe nami uzongithwala uthe nami uzongithwala uthe nami uthe nami akasoze yena uthe nami alekho idimoni ongalazi ubaliphume emthwini awaze irevelation ngaye lamazwi athi niyawukhalibela amadimoni emkhebathwini wena lonto uzoyazi likhofa. You don't need into ukusebenza amandla uyakhaliba emkhebathimoni ngoba unento itshilelwe ngalomuntu. He is not an ordinary prophet. Jesus is God. Uthixo akehlulwa akanambali abehluleka asawufika kwi-revelation yokuba ngoku uKristu kunyana kaThixo awuyazi into ehlula abantu wazinto yodwa lo abehluleka ugqirha behluleka abantu kodwa uKristu
bantu kububani ubuKristu. Alithi kuba usecaweni uba ubuKristu. Alithi kuba uhamba namasindiso alithi kuba ubuKristu. Alithi kuba uyasuma alithi kuba ubuKristu. Usidala esitsha. Xa ebuKristu. Xa ingekafiki uKristu ungazibona into ezimehlulayo. Kodwa xa isefike kuKristu uyakukalela yena ngokwakhe. Uba nenkani xa umyekisa izinto kodwa xa ifike kuKristu uyaziyekela izinto. Ngoba umuntu obuKristu akho mntu omkhululayo, akho mntu omyekisa izinto kodwa wamnela uKristu. uKristu unamandla okhulula abantu. uKristu unamandla okuhlambulula abantu. uKristu unamandla okuphilisa izifo. uKristu unamandla okuvusa abafileyo. uKristu yonke into iyalunga. Jesus. uKristu utshintsha ubomi bomntu. uKristu isidaba siba kuKristu. iprostitute ishintsha kuKristu. yonke into engcolile ishintsha kuKristu. kuyayapha abafayili bantu. indawo yamfayila umntu kodwa uKristu akafayili bantu. inzalo yamfayila umntu kodwa uKristu akafayili bantu. uKristu yapha mahlulwe into ezihlula abantu. Ufike kwi-revelation. You are blessed. Nethamsanqa. Uselishweni xa ungatyelelwanga uKristu. Bethodile iminyaka esiyabileyo ibenza ndayi-revelation. Njengokugqiba iminyaka nje naso nesityhilelo ngayo. Nethamsanqa. Khawuleza siqhubeke naye sifunde. Siyathandaza. Funde izinto. Waphendula uyasathi kubo. Unethamsanqa esimanyela kayo. Kuba lento akuyithilela ngomntu. Ukwesibili lento ityhilelwa ngayo. Uyithilela ngumoya osezulwini. Nam ndithi kuwe ke. Umntu okunikileyo ityhilwa ngumoya oyingcwele indaba kaKristu. Paulos ushumayisa ibandla lase-Efeso. Walishumayisa chapter 1 verse 17. uyathandaza. Thandaza labo bantu. Uthi kubo yamcela uThixo uSositifa aniphe umoya wobulumko wokunihilela nimazi uThixo. Lazi noKristu nethemba nobutyini obubekelweyo kuye uKristu. Abantu bafike kwisikhathi apho kwele minyaka embalwa ngo-2016-17 lapho amakholeshiyezi alindelanga lihlupheke ikholo lesenziweyo. Abantu bane-stress bekhonza beleqile beziphatheka kumatheke. Confused abantu namashiyezi wayezivusile bathenjiswa kodwa bazawuthola imisebenzi. Sibaqhatha ngoba waba siyaba nabo abanye basidingisile lapho. Wasabaqhatha abantu bangena babale ke ngoba besenziwa unyaka uphelile umsebenzi ngiyawuthola. Ngoba labebizwe kwathiwa umsebenzi uzawuthola xa ithatha Yesu. uJesu akafelanga ukuze sithole imisebenzi, sithole imali, sakhe imisebenzi, sidrayive imoto ezinkulu. Akafelanga loo nto. Yamthoba xa nithi ufele ube nemoto, ube nomisi, ube nomfazi, ube nantombi, ube nemali. uJesu ayifelanga loo nto. Ilula loo nto kakhulu. Uyahamba uyofunda, uqeqeshwe emsebenzini ngokwe-qualifications zakho, ukwazi ukusebenzisa imali yakho, uthenga imoto wakho, umzi, ayidingi Yesu kuthula. Ayidingi Yesu, ayidingi Yesu. Idinga ingqondo yemvelo. Umuntu abe nemali, afunde, aqeqeshwe kumntu emsebenzini,
athi aqeshwa ayisebenze kakuhle imali yakhe ayiholayo athenge imoto aphumelele ayithengile imali. So siyamthoba uYesu xa sithi wafa ukuze siphume ebuhlwempu kanti sithetha ubuhlwempu obu balapha. We need the Holy Spirit to reveal into eliyo ithemba esinalo. Okwesibili nobutyebe esibubekiweyo. Ubutyebe esibubekelweyo. Lizulu lithi iBhayibhile abuviwanga ngandlebe, abubonwanga nangamehlo. Kukhona into eziphakemeyo ezibekwe kuThixo zibekelwe abo abathandayo. Abantu bahlele babadele stress, abanye stress, abanye babadele abawuthola umsebenzi, ba frustrated kakhulu, abanye bathanda badivorce abakhosikazi nenaba uthi le nkosi na prophetos yawo kodwa nabo lokufazi okwenza ngaphumeleli umsithe basitha abafazi nenaba bafuna ukufika kule ndawo impumelelo bayithenjisiweyo. Hayi bazama, we need the Holy Spirit to reveal. IBhayibhile inethemba. Okwesibili izinto ezikhona xa sawuthandaza xa utyilekelwe nguKristu. Uthi uYesu nethambisana number 2 uthi nam ndithi kuwe ke ngoku Petros, the piece of rock, ipiece yelitye lityana nje liqhekezwe kwelinye. Jesus is the rock of ages. Ulidwala lamadwala, uJesu udwala laphakathi, idwala nguye. Then bonke abantu abasindisiwe bajilekelwa nguye, bahletshulwa nguye, bahletshulwa nguye. Yabisabaza. Funda kwesihlabeza ufubale izinto sithandaze. Ifuna sihambe apha, siyakumele abaninzi bathi asebesindisiwe, baxelelwa ngabantu abasenzoba usala ukukhohlakele ngendlela emangalisayo. Ukukhohlakela usathane kakhulu. Ufuna aba bathi bakholwa basindisiwe athi ke bese usindisiwe ukuthi wena unesiqalekiso sayihloka ayihlomkhulu ozokho, because awunayo i-revelation of Christ. Ngingasikhilela ngoKristu ulahlekisa lula abantu, ulahlekisa lula. Angithi abantu abakhona sebesindisiwe, abantu abagcweleyo sekugcwele abaprofetayo abathethi ngemessage yebandla, baprofeta ngezinyama ezisebazalwaneni nangempumelelo zalapha qha, abathethi abanawo umyalezo webandla. Funda nathi abanawo umyalezo webandla. Okwesibili abanayo umyalezo wokuxhobisa ibandla lilunge. Ibandla lethuka kanye nehlabathi, lethuka kanye nehlabathi ibandla. Kanti ibandla fanele balizazi izinto before ihlabathi lizehlele. Then ibandla lixhobise abazalwane balo babe ready for ukumelana nezinto. Yathandana. Na uma utyhilekelwe nguKristu wazamandla kaThixo, owazimandla ecawo wazamandla kaThixo. Laba kungenzeka uvele besizinto ekhaya, uvele lesizinto ebandleni, ngeke umshiye uThixo ngoba kukhona amandla okonekthene nawo engengawo amandla akho. Funda kusafu verse number 17. Waphendula uYesu kuye, uletha umsana Xhingana-Thina kuba lento uyithilelwanga ngubawo osezulwini. Namke ndithi kuwe uPetros, elithetha ulwangu, ndiyakulaka olwalo yokwakha ibandla lam, ibandla lam. yokwakha ibandla lam, wayenamandla obufa uyawulakha kwesi sishiyelo. uJesu wakwakha ibandla elakha ngabantu abanele revelation, ngoba bamazi njengonyana kaThixo. waphendula uYesu wathi Verse number 18. namke ndithi kuwe Ndithi kuwe unguPetros, Petros, igama elithetha ulwangu.
Abantu abajilekelwe nguKristu bayayazi ngoba ibandla lakhiwa nguJesu amandla okufa akayi kuloyisa kodwa ibandla elakhelwe lisakhiwa liyoyiswa ngamandla okufa. Ibandla lakhiwa nguJesu amandla okufa akayi kuloyisa. Ngamanye amandla okufa ayose ebandleni. Bible says the gate of hell, the church can face the gate of hell. Ibandla linako ukuma lifaceane liwesgate seswo. Yekela ibandla likaKristu elinamandla nalo. When you talk about the church of Jesus Christ, asikhulumi ngamahlelo ethu, sikhuluma ngabantu abasindisiwe, abangabhilongi esithaweni, ababhilonga kuye, abathi bekhonza esithaweni kodwa babe ngabakhe. The church, ngabantu abanesithiyelo ngoKristu, amasango okufa. Verse 19 full. Amandla okufa. Ikwenza uphise uphila kowenu. Uphile ngokoyikiswa ngamandla okufa. Ukungalinayo i-revelation. Bonke abantu abanesithiyelo ngoYesu bayayazi lo. Amandla ebandla angaphezu kwaso sonke isifo. Ibandla lakhiwe langaphezu kwaso sonke isimo somhlaba. Yilo elinamandla ibandla. Fune nkosikazi. Namandla okufa akayiloyisa. Jesus. Alakhela uJesu. Unikwa igunya. Umntwana revelation. Unikwa igunya. Sitazile phansi unikwa isikheya. Sokufuna ukumkani bezulu. Uphila nesikheya. Noma ngaba kulokho ephila. Uyafuna ngoba umuntu onesikheya. Utakavalelwa ndawo. Unasikia. Akasiliwa ni Baba. Jesus. Na unike kuya. Ubane authority. Unesikia. Unekuya. Unyanyasa phezu kwezinto. Abantu abesaba zona wabephezu kwazo. Ngoba unekuya onalo. Sekuyakhalaza. Jesus. Akesafika komemsisho ukuthi kuku. Ekhane umnikazi wayo. Ikuku idoda umnikake umnikazi wayo. Kuku ake umnikazi wayo. Waxa unoKristu ebona kwezinto sanyatheleka savakala sihlala nabantu ngoba amandla okuphila akasekho emabandleni. Emabandleni uyafika into yokugadwa abantu abazithembu esikwazi zigadwe ngamehlo abantu babekhonza belumkelele uSathane phakathi kwabo. Ibandla linjalo lilibele ngoba ibandla likaKristu alibagado Sathane ngoba uSathane abano operate apho si-operate khona thina ngoba unikezwa igunya. Awuna-operator uHoly Spirit u-operate amandla omnyama kwi-same place because of thina singazazi basingobani singenayo revelation sikhonza siwoyike amadimoni
nama-devil worshippers esingakhonza nawo. P. Ama-devil worshippers singakhonza nawo kweziphi icawa lathi singasindiswanga, kodwa apho sikhona thina asinohlala noSathane. Oligqirha uyahewula singabazi atsawule ngobugqirha bakhe, ngoba into ekuye ayihlangani nento angene kuyo ikhona ulethu. Once sihlale namadimoni, that means sihlukene ne-connection. Kukho amandla esiphucuke kuwo athi kasibambele nawo akontrola yonke into esifeyisele nawo. Umuntu onerevelation ngoKristu uba negunya phezu kwemimoya, uba negunya. Awuthandazi uba ukhalima une-authority, noba andikathandazi ndingena endlini kwam amadimoni ayayazi uba ngubani ongenekethile. Amadimoni azophinde ahlale selikhona ndingekakhalimi, ndingekathandazi. I-authority endinayo endiyinikwe i-revelation ekuKristu. Masineke ngiyasithandaza, awutyhilelwa le nto inyama negazi. Akekho umshumayeli ongakwenza ube yile nto, alikho ibandla elingakwenza ube yile nto, asikho isikolo esingakutyhilela uKristu. You need the Holy Spirit to reveal Christ. uKristu utyhilwa ngomoya wakhe. Akeselulizana phezulu, sizawuthandaza balapha ehlomini, selulizana sonke.